Кӕм цы рцыд, уыл афӕлгӕст национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Марат мӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон сырх тырысахӕссӕг институты равзӕрдыл сӕххӕст 80 азы. Бирӕ ӕзты адӕмы сӕраппонд сӕ номыл бӕрӕгбон ӕрӕмбырд кодта кадджын уазджыты. Мызуры сосӕ фӕндагыл машинӕтӕ дыууӕрдӕм сыфыт кӕнынц, фӕлӕ дзы фистӕгӕй цӕуджытӕ дӕр къаддӕр нӕй. Цӕмӕн цӕуынц адӕм карды комыл, уый зӕгъдзыстӕм. Советон Цӕдисы адӕмон артисткӕ, балеринӕ ӕмӕ зындгонд ахуыргӕнӕг Адырхаты Светланӕ балеты рӕсугъддзинад уарзын кӕны цалдӕр фӕлтӕрӕн. Райсом бӕрӕг кӕндзӕн йӕ юбилей. 80 азы ӕххӕст кӕны Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон Сырх тырысахӕссӕг институтыл. Уӕрӕсейы гвардийы бӕрӕгбонмӕ ӕнӕхъӕн бӕстӕйӕ ӕрӕмбырд сты 100 булкъоны. Се хсӕн ӕрмӕст уыцы ахуыргӕнӕндоны рауагъдонтӕ нӕ уыдысты, фӕлӕ ма ӕндӕр кадджын уазджытӕ дӕр. Бӕрӕгбонмӕ ӕрбацыд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав дӕр. Уый схорзӕхджын кодтой ӕфсӕддон хӕлардзинады майданӕй. Бӕрӕгбон агъоммӕ чи нӕ фӕцард, уыдоны та ӕрымысыдысты иу минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Цӕгат Кавказы ӕфсӕддон институт хонынц хуыздӕртӕй иу. Цал азы кусы, уал азмӕ дзы рацыд 30 000 ӕфсӕддон специалисты. 105-ӕн дзы сӕ службӕйы схӕццӕ сты инӕлары цинмӕ. За всю свою богатую историю учреждение выпустило десятки тысяч профессионалов, внесших свой вклад в обеспечение эффективной защиты жителей страны от надвигающихся угроз, охрану и поддержание порядка в стране. В годы Великой Отечественной войны пятеро выпускников военного училища стали героями Советского Союза, а генерал-майор Иван Фесин был удостоен этой высокой награды дважды. Боевой опыт фронтовиков успешно передавался следующим поколениям курсантов. Каждый подвиг служил наукой для тех, кто избрал своей профессией офицерскую службу. Цӕгат Ирыстон райсдзӕн уӕлӕмхасӕн фӕрӕзтӕ 460 милуан сомы федералон бюджетӕй. Уый тыххӕй фехъусын кодтой нӕ республикӕйы парламенты советы радон ӕмбырды. Амыдта йӕ парламенты сӕрдар Алексей Мачнев. Депутаттӕ ӕрдзырдтой республикӕйы нырыккон бюджетмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй. Ӕмбырды ӕркастысты фӕндзай республикон ӕмӕ федералон закъонты проекттӕм. Сты, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм адӕмӕн социалон ӕххуысы административон ӕмӕ хъалонисӕн нормӕтӕ сраст кӕныны, фӕндаггон ӕдасдзинады тыххӕй дӕр. Ныхас ма цыд нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон парламентӕн ног бартӕ раттыны тыххӕй дӕр. Закъондӕттынад, закъонад ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады комитеты сӕргълӕууӕг Ортабайты Тимур куыд загъта, афтӕмӕй палатӕйӕн йӕ бон уыдзӕн ӕхсӕнадон советтӕ ӕмбырд кӕнын. Уыдон иу хӕдбар экспертизӕ кӕндзысты культурӕ, ахуырад, ӕнӕниздзинад, хъахъхъӕнынад ӕмӕ социалон организацитӕ сӕ лӕггӕдтӕ цы уавӕрты кӕнынц, уымӕн. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Ӕлбегаты Барис фембӕлд горӕты цӕрджытимӕ ӕмӕ сын байхъуыста сӕ фарстатӕм. Фембӕлд уыд парти Иугонд Уӕрӕсе-йы регионалон хайады исӕнуаты. Адӕммӕ алыхуызон фарстатӕ уыд. Сӕ фылдӕр баст уыдысты цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады куыстимӕ, фӕндӕгты уавӕримӕ, кӕртыты аивдзинадимӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕзтӕ аразынимӕ. Зӕгъӕм, фарастаздзыд Ирина Исаковайы фӕнды, цӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы сырддоны алфамблаймӕ базилой ӕмӕ йӕ саив кӕной, уый. Йӕ зӕрдӕ рисы, сырдты цы уавӕры дарынц, ууыл дӕр. Ӕлбегаты Барис загъта, хъуыддагыл кӕй бакусдзӕн, уый. Ӕвзонг чызг та горӕты сӕргълӕууӕгӕй райста зӕрдылдарӕн лӕвар. Дыууӕ адӕймагмӕ уыди курдиат сӕ кӕртыты сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз саразын. Дзӕуджыхъӕуы разамынд куыд загъта, афтӕмӕй цӕттӕ сты горӕты цӕрджытӕн ӕххуыс кӕнын. Ӕлбегаты Барис зӕрдӕ бавӕрдта, алы фарстатӕ дӕр йӕ цӕст кӕй дардзӕн, уый. Мы как-то обращались к нему. Афӕдзы рдӕг рацыд, нӕ курдиат нын куы сӕххӕст кодта, уӕдӕй. Нӕ кӕрты цӕрджытимӕ йӕм ӕрбацыдыстӕм нӕ зын уавӕрыл сахадын. Байхъуыста нӕм ӕмӕ къуыри фӕстӕ фарста лыггонд ӕрцыд. Горӕты разамонӕджы цӕрджытимӕ ӕргом ныхас кӕныны фӕтк тынг ахсджиаг у. Адӕймаджы дӕр ныфс ис, хицауад адӕммӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕй нӕ кӕсынц, уымӕй. Мызуры цӕрджыты транскамы. Сагъӕс рагӕй ӕфтауы. Адӕм фӕндаггон змӕлды фӕтк халынц, йӕ сӕрты разгъор-базгъор кӕнгӕйӕ. Цы дыууӕ тъунелы дзы ис, уыдонӕй хӕдтулгӕтӕ цырынӕй раскъӕрынц. Се хсӕн бирӕ вӕййы уӕзласӕн машинӕтӕ дӕр. Адӕмӕй сӕ размӕ исчи куы фӕуа, уӕд фыдбылыз расайынӕн бирӕ нӕ хъӕуы. Зӕххы бын ацӕуӕн дӕр дзы ис, фӕлӕ йӕм цӕрджытӕ сӕ фылдӕр хӕстӕг нӕ цӕуынц. Адӕмы ӕнӕрхъуыдыдзинад у уый ӕви ӕндӕр исты? Биджелты Бертӕ араст Мызурмӕ дзуапп агурӕг. Комкоммӕ цӕуӕг фӕндӕгтӕ, уӕрӕх магистраль ӕмӕ реактивон хӕдтӕхджыты хуызӕн цӕрдӕг хӕдтулгӕтӕ. Ацы федералон нысанимӕ трассӕ рагӕй ӕфтауы сагъӕсы Мызуры цӕрджыты. Стырӕй, чысылӕй, иууылдӕр йӕ сӕрты згъорынц. Хӕдтулгӕтӕ та сӕ цыд никуы бауромынц, фӕлӕ ууыл адӕмӕй хъуыды дӕр ничи кӕны. Мӕнӕ ацы тъунелы фӕстӕ кусын, райсомӕй ардӕм цӕугӕйӕ фӕуынын, сывӕллӕттӕ иууылдӕр ауылты куыд фӕцӕуынц, мӕ фӕстӕмӕ дӕр фӕссихор дӕр иууылдӕр фӕндагыл цӕуынц. Зӕххы бын ахизӕн ӕцӕгӕйдӕр ис, фӕлӕ бынӕттон цӕрджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ арӕх быроны бын фӕвӕййы, стӕй дзы фаг рухс дӕр нӕу, цырӕгътӕ кусынц ӕрмӕстдӕр изӕрӕй, уый дӕр бонцухӕй. Мусоры бын нӕ зыны, иу нӕ кӕны, аннӕ нӕ кӕны, кӕсгӕ йӕм нӕ кӕнынц. Ӕмӕ кӕд ис уымӕн гӕнӕн, уӕд мах дӕр ам стӕм, нӕ нӕ дзурӕм. Мӕ кӕд уымӕн исты гӕнӕн и, уӕд ӕрыплан кӕнӕм, мӕнӕ скъоладзаутӕ дӕр нӕ фыдбылыз уой. Зӕххы бын ахизӕн скуыста 2009 азы. Бынӕттон цӕрджытӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславмӕ куы бахатыдысты, уӕд ӕй цалцӕг дӕр скодтой. Сарӕзтой дзы рухсгӕнӕн системӕ, рахизӕны цы асин ис, уый сӕр дӕр ӕрӕхгӕдтой. Ныр ыл нал уары. Фӕлӕ ма зӕххы быны ахизӕны цӕрджытӕ уӕддӕр уынынц аиппытӕ. Раст куы зӕгъӕм, уӕд ӕй не сфӕлдыстадон къорд сыгъдӕгӕй баййӕфта. Фӕлӕ нӕ операторы цӕст асины бын хауӕццӕгты мӕкъуыл уайтагъд ацахста. Йӕ фӕстӕ та телекамерӕ дӕр. Поселочы администрацийы нын куыд загътой, афтӕмӕй ацы ранмӕ сӕ бон куыд у, афтӕ кӕсынц. Хистӕртӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ сӕм ис ахӕм курдиат, цӕмӕй дзы боныгон иу лампочкӕ судза. Ӕмӕ иууыл бацархайдзыстӕм, цӕмӕй уыцы куыстытӕ скӕнӕм. Адӕймагы йыл бар кодтам, цӕмӕй дзы фснайд цӕуа. Кӕд зӕххы бын ахизӕн иттӕг хорз уавӕры нӕй, уӕддӕр йӕ куыст кӕны. Фӕлӕ адӕм фӕндаггон змӕлды фӕтк ма фехалой, уымӕ нӕ лӕууынц. Сывӕллӕтты фыдбылызӕй бахизыны тыххӕй ныййарджытӕ хъӕппӕрис сӕхимӕ райстой. Ӕмӕ райсомӕй мӕ сихорӕй сывӕллӕттӕ скъоламӕ куы фӕцӕуынц, ӕмӕ скъолайы куы цӕуой, уӕд дзы вӕййы адӕймаг, кӕцы сывӕллӕтты ӕрвиты подземный переходы уылты. Федералон трассӕйыл нӕй светофортӕ ӕрӕвӕрӕн, фистӕг цӕуджытӕн фӕндӕгтӕ, стӕй хӕдтулгӕтӕ тагъд цӕмӕй ма скъӕрой, уый тыххӕй асфальтӕй арӕзт къуыбыртӕ. Мадӕлтыл, фыдӕлтыл кой ӕвӕрынц. Мах мӕнӕ рагӕй дӕр лӕууӕм, цӕй тыххӕй нӕ скъоладзауты сахуыр кӕнӕм, мӕнӕ переходыл цӕй тыххӕй цӕуой. Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ кӕнӕ фаг мадзӕлттӕ арӕзт нӕ цӕуы, кӕнӕ та адӕм фӕндаггон змӕлды ӕгъдау цы у, уый нӕ зонынц. Мах Мызуры цас фестӕм, уыйас цӕрджытӕн сӕ фылдӕр зӕххы бын ахизӕн цыма уынгӕ дӕр нӕ кодтой, афтӕ та-иу уӕлӕты фӕндагыл араст сты. Мӕнӕ ацы хидыл ацӕугӕйӕ адӕм бахауынц фӕндаджы бын цы ацӕуӕн и, уырдӕм, ӕмӕ дзы кӕд рӕсугъд у, уӕддӕр къах фӕбырын дӕр зоны. Хистӕртӕ фылдӕр мӕт кӕнынц сывӕллӕтты ӕдасдзинадыл. Уыдон арӕх ӕнӕфӕкастӕй дӕр аззайынц, фыдбылызӕн та бирӕ нӕ хъӕуы. Сывӕллӕттӕ кӕй хауой, уымӕй дӕр тынг тӕссаг у. Уый тыххӕй мӕ уый ам у бырынцъаг, мӕ дзы нӕ ницы, хъахъхъӕнгӕ йӕ ничи кӕны. Поселочы администраци архайы фыдбылыз цӕмӕй ма рцӕуа, ууыл. Кӕнынц профилактикон куыст дӕр, фӕлӕ адӕмы фӕндаджы сӕрты куыд ӕмбӕлы, афтӕ хизын сахуыр кӕнын нырма нӕ бантыст. Цы кӕнгӕ у, уый бӕлвырд ничи зоны. Биджелты Берта, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон цӕрджытӕй йӕ хӕдзармӕ хӕстӕг фӕндаг ӕрӕхгӕнын кӕй бахъӕуа, уыдонӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ райсын ныр уыдзӕн ӕнцондӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ ныр гӕххӕтт рафыссынӕн 15 минутӕй фылдӕр нӕ бахъӕудзӕн. Раздӕр-иу адӕймаджы хъуыд Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕгмӕ ӕмӕ йӕ хӕдивӕгмӕ курдиат ныффыссын, стӕй транспорт ӕмӕ фӕндӕгты арӕзтады управленийы хицауӕй бар райсын. Ныр бардӕттӕг гӕххӕттытӕ дӕтдзысты управленийы. Ахӕм фадат фӕзындзӕн проект «Бережливое правительство»-йы руаджы. Уымӕй уӕлдай ма Дзӕуджыхъӕуы администрацийы фӕнд кӕнынц иннӕ лӕггӕдты фӕткӕвӕрд дӕр фенцон кӕнын, се хсӕн аразынӕн ӕмӕ уӕй кӕнынӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ райсын. Документ находился. Цӕмӕй ахӕм бардӕттӕг гӕххӕтт райстаид, адӕймаг уый тыххӕй йӕ бирӕ рацу-бацу кӕнын хъуыд. Ахъуыды кодтам ӕмӕ уынаффӕ рахастам уыцы фӕткӕвӕрд фенцондӕр кӕнын. Ныр ӕй хъӕудзӕн ӕрмӕстдӕр транспорты разамындмӕ ӕрбацӕуынмӕ, 15 минутмӕ гӕххӕтт уыдзӕн цӕттӕ. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ ныффыстой ирон ӕвзагыл тоталон диктант. Акцийы архайдтой ирон диаспораты минӕвӕрттӕ алы бӕстӕтӕй. Фыццаг хатт арӕзт нӕ цӕуынц, диктант у ӕрвылазон. Сарӕзтой йӕ ӕхсӕзӕм хатт. Раздӕр ахӕм диктант фыстой уырыссаг ӕвзагыл, фӕстӕдӕр ахӕм фӕтк ныффидар ирон ӕвзагимӕ дӕр. Мадзал арӕзт ӕрцыд Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбоны агъоммӕ. Диктант куыд фыстой, уый ӕвдыстой интернеты дӕр. Мадзал ӕрбамбырд кодта 100 архайӕгмӕ ввахс филологты, студентты, скъоладзауты, ӕхсӕнадон архайджыты. Диктанты текст кастис Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Ӕлбегаты Алан. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕмӕ ацы диктант бирӕ аивдзӕн нӕ не взаджы уавӕры. Фӕлӕ уӕддӕр ӕхсӕнадон психологион ӕгъдауӕй йӕ бынат ахсы ацы акци дӕр. Уый тыххӕй ӕмӕ ис ын символикон нысаниуӕг. Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты та ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бон агъоммӕ уыдысты Абайты Васойы номыл фӕндзӕм ӕркастытӕ. Фыццаг цыппар ӕркасты арӕзт уыдысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты. Ныр конференци фӕуӕрӕхдӕр. Уыд дзы нӕ уацхӕссӕг ӕмӕ байхъуыста, цы фарстатыл дзы ныхас кодтой, уыдонмӕ. Цӕгат Ирыстоны Абайты Васойы номыл наукон-иртасӕн институты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бӕрӕгбоны агъоммӕ ацыдысты Абайты Васойы номыл фӕндзӕм ӕркастыты. Архайдтой дзы мадӕлон ӕвзаг мады ад кӕмӕн кӕны, уыцы ахуыргӕндтӕ, ахуыргӕнджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ. Конференци стыр ӕхсызгондзинад ӕрхаста канд ӕвзагиртасджытӕн, историктӕн, литературӕзонынадыл чи кусы, уыдонӕн нӕ, фӕлӕ ӕппӕт ирон адӕмӕн. Абайты Васо 75 азы дӕргъы удуӕлдай фӕкуыста ӕвзагзонынады фарстатыл. Ӕвзагзонынадмӕ цы стыр ӕвӕрӕн бахаста, уый абарӕн ницӕимӕ ис. Ирон ӕвзаджы историкон-этимологион дзырдуат дӕр нын Васойы фӕрцы фӕзынд. Васо ахӕм адӕймаг уыди ӕмӕ ахӕм стыр фӕд ныууагъта, ӕмӕ мах хъуамӕ йӕ кой фылдӕр хъуамӕ кӕнӕм, фылдӕр хъуамӕ уаид ахӕм алыгъуызон зонадон мадзӕлттӕ, цӕмӕй йӕ ном ноджы тыхджын ӕмӕ ныффидардӕр уа. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ йӕ куысты ахадындзинӕдтӕ чи сты, йе стыр лӕггӕдтӕ, уыдон цас рӕстӕг фылдӕр ис, уыйас ноджы фылдӕр, фылдӕр ахаддзысты, ноджы тыхджындӕр. Абоны мадзал ӕрбангом кодта цалдӕр фӕлтӕры. Фенӕн дзы уыдис профессорты, наукон кусджыты, студентты ӕмӕ зонадон куыст чи кӕны, уыцы аспирантты. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ дзы фенӕн уыд Абайты Васойы раздӕры студентты дӕр. Абаев был удивительно разносторонний, всесторонний и человек, и учитель. Все аспиранты, не только я, но Института языкознания Академии наук СССР его любили, его уважали, его ценили. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ ацы ӕркастытӕ раздӕр уыдысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты хъӕппӕрисӕй. Рӕстӕг цӕуы ӕмӕ фӕндзӕм конференци ссис ӕппӕтадӕмон зонадон фембӕлд. Ссыдысты йӕм канд Уӕрӕсе ӕмӕ Украинӕйы нӕ, фӕлӕ Астӕуккаг Азийы суанг ма Америкӕйы ахуыргӕндтӕ дӕр. Ӕрдзырдтой дзы лингвистикӕйы, литературӕзонады ӕмӕ фольклористикӕйы фарстатыл. Фылдӕр ӕргом аздӕхтой ирон ӕвзагмӕ. Конференцийы архайджытӕ ӕдӕппӕтӕй уыдысты 40 адӕймагӕй фылдӕр. Конференцийӕн ис стыр ахадындзинад, уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзаг ӕрмӕст гыццыл ирон адӕмы ӕвзаг нӕу, уый у тынг цымыдисаг фӕзынд. Дунейы ӕвзӕгты картӕмӕ куы ркӕсӕм, уӕд уый у тынг цымыдисаг фӕзынд. Уый у индоирайнаг ӕвзӕгты бынтӕ чи бахъахъхъӕдта, абоны онг йӕ индоирайнаг ӕрдз чи нӕ аивта, йӕ сӕйраг миниуджытӕй зӕгъын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ахӕм конференциты ӕххуысӕй ӕппӕт дунейы ахуыргӕндтӕ кӕрӕдзи сӕ фӕлтӕрддзинадимӕ ӕнӕвгъауӕй зонгӕ кӕнынц. Цы ног хъуыдытӕ сӕм фӕзыны, уыдоныл бакусынӕн дӕр ӕххуыс сты. Уӕдӕ ӕвзаг бахъахъхъӕнынӕн дӕр тынг пайда вӕййынц. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ конференцийы архайджытӕ фылдӕр кӕнынц. Йӕ мадӕлон ӕвзаджы рӕзт ӕмӕ бахъахъхъӕнынмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдон кӕнынц фылдӕр. Гӕззаты Зӕринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Райсом йӕ гуырӕнбон бӕрӕг кӕны Советон Цӕдисы адӕмон артисткӕ, балеринӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕг Адырхаты Светланӕ. Сӕххӕст ыл уыдзӕн 80 азы. Йӕ ном айхъуыст ӕгас дунейыл. Балет аивдзинад ӕмӕ рӕсугъддзинад бауарзын кодта цалдӕр фӕлтӕрӕн. Светланӕ райгуырд Хуымӕллӕгы, кафын ахуыр кодта Ленинграды хореографион училищейы, куыста цалдӕр театры. Йӕ ӕгӕрон курдиатӕн аргъ кӕнгӕйӕ йӕм фӕдзырдтой Стыр театрмӕ. 1960 азӕй 1988 онг Адырхаты Светланӕ уыди Стыр театры прима-балеринӕ. Ныр та у балетмейстер ӕмӕ зындгонд ахуыргӕнӕг. Кӕй сахуыр кодта, уыцы ӕрыгон балеты кафджытӕ алыхуызон конкурсты ӕмӕ фестивальты архайгӕйӕ бацахсынц фыццаг бынӕттӕ. Иу иннӕмӕй хуыздӕр. Нӕ телекомпанийы кусджытӕ Адырхаты Светланӕйы тыххӕй бацӕттӕ кодтой документалон киноныв «Большие осетины», зӕгъгӕ. Нӕ эфиры йӕм бакӕсӕн уыдзӕн сабаты 12 майы, 19 сахаты ӕмӕ 30 минутыл. Багаты Марусайыл цӕуы 93 азы, фӕлӕ рӕстӕджы уӕз йӕхиуыл ӕрынцайын ӕппындӕр нӕ уадзы. Райсомӕй раджы фесты ӕмӕ йӕ уарзон цӕхӕрадонмӕ атӕхы. Куыстуарзаг ӕмӕ рӕдаузӕрдӕ у Маруса. Уӕдӕ йӕ цъындатӕ бинӕй дӕр ничи амбулдзӕн. Иу ран ӕнцад нӕ бады. Сӕрӕн ӕмӕ ӕвзыгъд Бабу нӕ дарддӕры сюжеты хъайтар. Марусайӕн йӕ 93 азы йӕхи кӕд фесты, уӕддӕр ӕм хъуысты дӕр не сты. Бирӕ цӕджындзгомау ӕрыгӕтты йӕ фӕстӕ фӕуадздзӕн йӕ сӕрӕндзинадӕй. Йӕ цоты цоты цот баисты 35, уыдоны фӕдонтӕ та мыггаг адарддӕр кодтой авдӕй. Хӕдзары йӕ не ссардзынӕ, ӕппыныдзух йӕ цӕхӕрадоны цыдӕртӕ архайы. Ӕмӕ йын дзы цы нӕ зайы: хъонтхъора, нурыйы хуымтӕ, басгӕрдӕг, хъӕдындз. Къохӕн мӕнӕ етӕ къохӕн, хо. Чъитъритӕ, пъаминдортӕ дӕр аразын. Дурджын, дам, уыди, афтӕ загътай мӕ. Сӕ дӕхи къухӕй тымбыл кодтай? Дурджынимӕ сӕ къухӕй уагътам, уагътам. Мӕнӕ хуызӕн дуртӕ дӕр ниууагътам. Ницы дзуапп. Дурджын ӕви дурджын? Йӕ сӕнӕфсиртӕ хъулон уарзтӕй уарзы. Сывӕллонау ӕм зилы, куы бахъӕуы, уӕд ын йӕ зӕбул къалиутӕ уӕлдӕр абӕтты. Уарыны рӕстӕг дӕр Маруса ӕнцад нӕ бады, цы куса, уый цыппар къулы хсӕн дӕр ссардзӕн. Цӕстӕй нырма сӕрӕн у, ӕмӕ бон-изӕрмӕ йӕ бирӕ кӕстӕртӕн цъындатӕ быйы. Ӕнӕвдӕлон у, дзӕвгар ын кӕй сты, уымӕн. Мӕнӕ хомӕ сӕбӕттин, мӕнӕ мӕйтӕ хомӕ сбӕттин. Хъазнахи мӕхи арӕзт. Вала фардаджитӕ. Мӕнӕ ходын ходын сбӕттин, мӕ ницы лӕппу ис. Мӕ ин тау мӕ ныннаст кӕнын, мӕ староттин. Йӕ куыстытӕ куыд зӕрдӕргъӕвдӕй кӕны, уымӕ бахӕлӕггӕнӕн ис. Йӕ фырт дӕр афтӕ зӕгъы. Йӕ хӕстӕ никуы никӕй бар бакодта. Цалынмӕ хъӕуы цардис, уӕдмӕ-иу ӕй куы цӕвӕгимӕ федтой, куы хуымгӕнгӕйӕ, куы та-иу фосы фӕдыл фыййау ацыдис. Ныр дӕр ӕй ничи бауромдзӕн. Дыккаг бон мӕн ис программӕ. Райсом хай хъуамӕ саразон, сом иннӕ бон хай хъуамӕ саразон. Ме уромӕм, фӕлӕ нӕ уромӕм. Тыххӕй куы йын дзурӕм, уӕддӕр тыххӕй кусы. Иу ран не лӕууы, бонизӕрмӕ иууыл кусгӕ. Хӕдзары куы ничиуал кусат фӕндӕгтӕм, фӕндӕгты дӕлӕ ямкъатӕ байзаг кӕнын байдыдта. Фӕндаг кӕрӕттыл дидингуытӕ сажы, ам налварс хъуамӕ иуылдӕр рӕсугъд. Йӕ карӕм нымады дӕр нӕу Марусамӕ. Уый нӕ, фӕлӕ ма йӕм дӕрдтыл зилӕг нысӕнттӕ дӕр фӕзыны. Ныр дӕр та ракӕс-бакӕс кӕны йӕ цӕхӕрадонмӕ, куыд ӕй фестырдӕр кӕна, ууыл хъуыдыгӕнгӕйӕ. Йӕ халсартӕн ын бынат нал фаг кӕны, Маруса уыдӕттӕн нӕ бабыхсдзӕн. Хъулаты Юрий, Джиоты Николас, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕлахизы бӕрӕгбоны кадӕн Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕтты сарӕзтой акци «Дӕхи дидинӕг ныссадз». Ахъаз уыдзӕн ӕрдзмӕ уарзондзинад гуырын кӕнынӕн, цӕмӕй йын аргъ кӕной ӕмӕ йӕ хъахъхъӕной, уый тыххӕй. Акци сарӕзтой ӕрдз хъахъхъӕныны ӕхсӕнады уӕнгтӕ. Сывӕллӕттӕ бацӕттӕ кодтой ӕмдзӕвгӕтӕ, кӕфтытӕ ӕмӕ дзуапп лӕвӕрдтой алфамблайы ӕрдзимӕ баст фарстатӕн. Уый фӕстӕ сӕ ныййарджытимӕ кӕрты ныссагътой чи дидинӕг, чи та бӕлас. Фӕсивӕдӕн радтой сӕрмагонд нысӕнттӕ. Рӕвдауӕндоны сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ экологон мадзӕлттӕ саразынц ӕрвылаз дӕр. Ӕмӕ ма нӕ программӕйы кӕронбӕттӕн информаци. Фехтованимӕ дӕсныдӕр чи у, уый раиртасыны тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы сарӕзтой турнир Дзарасаты Саукуыдзы номыл спорты галуаны. 300 лӕппу ӕмӕ чызджы рацыдысты ӕппӕтадӕмон къласы спорты мастер фехтованийӕ Годжиаты Владимиры номарӕн ерысты архайынмӕ. Райдыдтой абон кадджын уавӕры. Ирыстойнаг спортсментимӕ хуыздӕрты ном райсыныл тох кӕнынц Волгограды, Краснодары ӕмӕ Стъараполы крайты, Донецкы область, Дагестан ӕмӕ Кӕсӕг-Балхъары республикӕйы командӕтӕ. Сӕ Сӕ кармӕ гӕсгӕ сӕ адих кодтой дыууӕ категорийыл 12 14 ӕмӕ 14 17 аздзыдтыл. Ерыстӕ саразынӕн баххуыс кодта республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрад. Спортсментӕ сӕ арӕхстдзинад ӕвдисдзысты фынддӕсӕм маймӕ. Уӕлахиздзауты схорзӕхджын кӕндзысты кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ хӕрзиуджытӕй. Фӕбӕрӕг ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ ирыстойнаг спортсментӕн ацы турнир ӕппӕтуӕрӕсеон чемпионаты архайынмӕ ӕвзарӕн къӕпхӕн кӕй у, уый. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг ӕрмӕг. Фылдӕр хабӕрттӕ агурут нӕ сӕрмагонд сайты интернеты Ирыстон стъӕлф ТВ-йыл, стӕй социалон хызты Инстаграмы, Фейсбукы, ВКонтакты ӕмӕ Твиттеры. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хӕрзӕхсӕв!